Fyrir 10 árum síðan, þegar ég byrjaði hér, þá kom ég hérna af því að vinkona var að vinna sem hjúkrunarfræðingur og kynntist þá starfinu hérna og það varð eiginlega til þess að ég fór í hjúkrun og lærði og hef verið hér síðan. Það sem mér finnst svona mest áhugavert eða spennandi við starfið er hvað það er fjölbreytt. Við sinnum í rauninni öllum sjúklingahópum að einhverju leiti og þurfum þar að leiðandi að hafa mjög svona breiða og viðtaka þekkingu. Svo er þetta mjög hröð vinna sem er mjög skemmtilegt og maður kannski svona endist í þessu starfi ef manni finnst gaman að vinna hratt. Helstu áskoranar núna undanfarið er kannski bara það er svo mikið að gera. Maður er með kannski það marga sjúklinga, manni finnst eins og maður ná ekki alveg utan um öll verkin sem maður vill klára hjúkrunarverkin þar að segja og sinna sjúklingunum eftir bestu getu eins og maður vill gera. Getur verið töluvert flókið að vera með bæði bráða sjúklinga eða sem sagt sjúklinga sem eru í bráðafasa og líka þá sem eru búin að vera svolítið lengi á bráðamóttökunni eru komnir í meira svona eins og deildarhjúkrun og þá er maður svona að skipta takt svolítið alla vaktina þegar maður er að sinna báðum hópum. Það getur verið töluvert flókið. Verkefnin í dag hafa verið mjög fjölbreytt. Ég byrjaði daginn á því að vera í endurlífgun sem er svona tölvert stór hluti af bráðamóttöku vinnunni. Það eru slys og endurlífganir og mjög bráðveikindi. Alls konar veikindi, alls konar fólk, alls konar aldri. Við erum að gefa lyf, við erum að setja upp vökva, taka blóðpröfur, taka hjartalínurit, mæla fólk og taka eftir bestu getu svona svolítið góða sögu, sjúkrasögu, hver vandamálin eru, hvernig fólki hefur liðið undanfarið og af hverju það er komið að bráðamóttöku. Sumir geta ekki gefið góða sögu þannig að þá hringir maður í aðstandendur og fær svona nánari lýsingu á kannski aðdraganda fyrir komu, hvernig fólk hefur verið heima. Og það bætir svona inn í sérstaklega líka því að núna er heimsóknabann á spítalanum þannig að aðstandendur geta ekki komið og verið og það hjálpar oft að hafa aðstandendur sérstaklega ef að fólk getur ekki tjá sér nógu vel. Og ég er í rauninni með fulla hæfni á bráðamóttöku. Það er að segja að ég get gengið í hvaða störf sem er hér. Ég get verið vaktstjóri sem dæmi og búin að taka námskeið því. Ég er búin að læra líka svona sérhæfða endurlífgun sem við gerum hér á bráðamóttökunni. Bæði sem sagt tvennskonar, bæði venjuleg sem sagt endurlífgun og líka tráma endurlífgun eða endurlífgun eftir slys sérstaklega. Svo hef ég líka tekið námskeið í sérhæfðri endurlífgun barna því að hingað koma börn líka eftir slys. Og svo hef ég líka þjálfað mig í svona sérstöku flokkunarkerfi sem við notum hérna til þess að flokka sjúklinga eftir bráðuleika í rauninni.